Jotono no lam sogo ani channel o hingkai tomungno norok ani channel no takpan subscribe khlaiya khu hingkai subscribe khlai ready ang ketar job advertisement te online information related video sana ga phaidi tini kaisa ketar notification alainai omo rijak kha Tripura police ni bukhak tei hingke norok video no paithak jorai te nai tongni kaham ka semana ni bagui ga phaidi official notification alaina omo khai notification je rijak mani o jagao sajaka je candidate eligible tongnai special executive ni bagui borok apply khlai mano hingkai norok tomungno apply khlaina musungkhai video no paithak jora tei naidi post ni bumung hingkai special executive obo monthly rijaknai 11,000 per month to hingkai o jagao eligibility hingkai sajaka oro je apply khlainai bo permanent Tripura o tongnai borok simi apply khlai manai hingkai o jagao minimum tei maximum age rijakha hingkai obo hingkai 21 ni simi je 25 years ni bisingo tongnai borok apply khlai manai haipana ST rok ni bagui hingkai tei 5 years relaxation rijakha o jagao je class 10 pass jongjak hingkai ni borok apply khlai manai education qualification hingkai o jagao sajaka je apply khlainai bo physically good health tei mentally fit wngna nangnai je candidate apply khlainai rok obo hingkai sajaka je candidate borok apply khlainai rok ni criminal record rok oro kwrwi hingkai se apply khlai manai tei duration rijak kho jagao 3 years oro gender hingkai gender ni bagui hingkai jotono apply khlai manai chela bwrwi o jagao selection procedure hingkai to je candidate eligible tongnai qualification mili tongnai borok jani je local police station o thangui application form rirwana ang description o norok abo tlangui norok ni application form tlangui original document tlangui norok nijeni local police station o submit ma khlainai tei submit khlaina puro tam documents nangkha ro Aadhaar card birth certificate tei school living jebo kaisa tei medical fitness certificate nangnai abo hingkai tei o jagao norok ni education qualification ni norok ni mark sheet rok class 10 ni tongkha pass hingka class 10 ni ma rinai ro minimum qualification toro class 10 pass sajaka hingka norok ni ST certificate rok tei o jagao norok rirubai di tomungno norok ni relaxation rok nana musungkhai norok ni ST certificate di rudi age ni bagui tei o jagao criteria hingkai 100 mark ni tongo o jagao norok nainai di 4ta part khlai rijakha obo ni tui 100 mark ni wngnai obo o jagao orientation to assist the police oma haike 4ta rijakha hingkai ability to read and write in local language last date hingkai 13 tarik November 2022 ongnai place of submission hingkai to norok ni je local police station o thangui norok ma rwnai norok janija police station o thangui norok ni application o ma rwnai tei kwbangma no terms and condition bo rijak tongo norok apply khlaina swkang terms and condition rok kaham ko porinai apply khlai di hingkai omo khai application form norok o form no tlangui norok ni je documents nangkukmani norok rwbaiui photo rok attach khlaibaiui logio norok ni documents ni xerox copy bo tlangui o form no norok submit ma khlainai nijeni police station o thangui obo class 10 rok apply khlai manai je class 10 pass jongjak apply khlai manai minimum qualification hingkai norok tomungno apply khlaina musungkhai to apply khlaina di norok apply khlaina ni last date bo rijak tongo o jagao hingkai last date ni swkang norok apply khlai di toma documents nangnai o jagao sajak tongo norok PDF no kaham kai porinai di ang PDF no description o rirwano norok tomungno apply khlaina swkang kaham kai porinai di o jagao last date tongo 13 tarik November 2022 jora rijakha hingkai norok tomungno interested tongkha hingkai norok apply khlaina musungkhai obo special executive tlangjaknai hingkai norok ani channel no subscribe khlaiya khu hingkai subscribe khlai ready
Tinin bagay amso nong sitong